Okay, so 2 more pre-finals to go before we get into the main events, the finals themselves. X30 Masters going to be up next. There's your drivers on the grid getting ready to go. Gerard Cavalloni is on pole position in the 4:01 there. Gerard Cavalloni having a good weekend, has had 2 wins and a 2nd place. The French driver. Alongside is Kip Foster, the Australian, in the 4:20. Kip Foster likewise has had 2 wins, but a 4th place against Cavalloni's 2nd place meant that he will start to the outside of the front row. Nicolas Duchateau is going to be on the inside of row 2 alongside Graham Hill. Graham Hill, a penalty for a jump start in, well, it's not a jump start, coming out of the tram lines rather, in one of the heats yesterday. But Graham Hill is very happy with his pace, and he's going to be one to watch today, that's for sure. Graham Hill starting to the outside of row 2. Wilfried Lecarpentier is on the inside of row 3 alongside Davide Gerardi. Gildas Kincaid and Eric Chapon are on row 4. Then Jason Burns and Gary Turkington are on row 5. Gary Turkington had a 14th to get underway and recovered with a 4th and a 2nd to just about sneak in the top 10. Guti Michelson and Alexandre Liotta are on row 6. Jonathan Vermou and Jeremy Beclairs are on row 7. Of course, Jeremy Beclairs a 4th and a win, but a 23rd place drops Beclairs down to the outside of row 7. Samina Guti and Alexander Lishi are on row 8. And it's Frank Rouzel and Miko Lane on row 9. Miko Lane not going so well so far this weekend. Miko Lane, a very experienced driver. And, I'm sure, well, I hope for his sake, can get further up the order, because Miko Lane would expect him to be higher up than outside of row 9. But is a very tough entry list. That said, of course, we've already eliminated a number of drivers with our B final earlier on, which was one in dramatic fashion. We'll get onto that in a bit. Fabio Chielka and Really were on row 10. Then it's Adrian Naguti and Gregory Jolinet on row 11. Patrick Stiff is going to be on the inside of row 12. Patrick Stiff had 2 third places, but at 31st, leaves Patrick Stiff charging through from the inside of row 12. Jean-Francois Casamol. Then we have Jeremy Hanekon and Damien Hussein on row 13. Jean-Baptiste Vincent and Hussein Umid Ali on row 14. Derek Wang and Jim Ringelberg, row 15. Hiroki Saka and Yanni Fokin are row 16. That it's Matthew Bourdon, and coming through from the B final, that's well, in what was a very dramatic race, B final being won at the last corner, last lap, and from 3rd to 1st at the last corner, last lap was Hernan Leiva. So we'll see how Hernan Leiva gets on in this one. Bruno. Oui, Hernan Leiva, tout à l'heure repêché au départ d'une course qui va avoir pour pilote poleman Gérard Cavalloni. Et là, en rappelant que dans les X30 Masters, nous avons eu 4 pilotes à remporter les 6 manches de qualification. Gérard Cavalloni, Kip Foster, Graham Hill et Jérémy Pekers également. Gérard Cavalloni en pole devant Kip Foster, Nicolas Duchateau et Graham Hill sont les pilotes qui vont s'élancer depuis la 2e ligne de la grille de départ. Wilfried Lecarpentier, numéro 424, ouvre la 3e ligne de grille. Et il y aura justement avec lui Davide Gerardi, Gérard Cavalloni en fait qui a remporté sinon 2 manches, a terminé 2e de celle qu'il n'a pas gagnée. C'est effectivement ce faible nombre de points qui lui a permis ainsi de s'imposer en pôle, alors que Kip Foster, qui sera à ses côtés, le pilote australien, a remporté lui aussi 2 manches et terminé une fois 4e, d'où cette place en première ligne de grille. Nicolas Duchateau, le pilote cosmique, avait marqué 7 points au terme des manches qualificatives. Grille de départ qui va permettre également de retrouver Alexandre Léota, Jonathan Vemot, mais également Sami Nerguti, Alexandre Rich, Franck Rouxel, Willy Ringer, Adrien Nerguti, Grégory Jolinet et attention, un pilote en difficulté, Chris? Oh no, I thought someone was coming to a stop, but they're okay now. Sorry, Okay, no problem. Voilà les pilotes qui se placent maintenant sur le couloir de départ. À gauche,
Gérard Cavalloni numéro 401. À droite, numéro 420, Kip Foster. Oh, et c'est parti avec un drôle de départ de Graham Hill qui s'est aussitôt porté sur la gauche. Gérard Cavalloni reste leader. Est-ce que Gérard Duchâteau va prendre aussi un bon départ? On va le vérifier dans un instant. 420, effectivement. Duchâteau me paraît même en deuxième position. En tout cas, Gérard Cavalloni a bel et bien pris l'ascendant et continuons de surveiller Duchâteau notamment. J'espère aussi Wilfried Le Carpentier, dont on attend également pas mal. Il est numéro 424. So it's down to the hairpin for the first time, then we go. And onto the back straight. Plenty of people watching at this very corner. A great part of the track to watch from as we head down the back straight. Then was a nice and clean start, wasn't it? As Kip Foster, I believe that is, going through. No, in fact, that was a change for second. That almost was made, but out of the last corner, Gerard Cavalloni is going to lead us across the line for the first time. Just about hanging on to second is Nicolas Duchâteau, and Wilfried Le Carpentier is in third place. Kip Foster leads the battle for fourth place at the moment, and up to the second corner they go. In fifth place is, well, it was Kip Foster. Of course, he's gone past Davide Gerardi. So sixth place is Eric Chapon. Then it's Graham Hill in seventh. Kincaid is eighth, and it's Turkington and Alexandra Ricci. Avec Gérard Cavalloni, Nicolas Duchâteau comme nous l'avions bien perçu et Wilfried Le Carpentier. Nous avions exprimé le souhait de le voir bien placé dans cette pré-finale. Et quelque part, le souhait est exaucé puisqu'il est en troisième position. Kip Foster, l'Australien, n'a pas pris le meilleur des départs. Il est pour l'instant cinquième position, devancé par Davide Gerardi avec le numéro 432. Davide Gerardi est l'Italien qui se retrouve ainsi à la quatrième position. Derrière un petit peu de mouvement, on va le revoir dans un instant. Alors que Gérard Cavalloni boucle le deuxième tour toujours en tête. Attention à l'attaque de Nicolas Duchâteau, freinage du virage de 24. Wilfried Le Carpentier reste en troisième position. Eric Chapon et Gary Turkington à la lutte pour la septième place. Manifestement, Turkington serait passé l'Irlandais. Et on va continuer de voir en ce moment ce qui peut éventuellement se passer avec Kip Foster qui est à l'attaque sur Wilfried Le Carpentier pour le bénéfice de la troisième position. Gérard Cavalloni à la sortie du pif-paf reste devant. Yeah, Gary Turkington, as you said, moving up in place there, passing it as Kincaid as they head through the chicane then. This is now for the third time. Lap number 3 we are on. Kip Foster in fourth place, looking very dangerous. You can see pretty much the whole lead group in a line there as we make our way through the last couple of corners. Graham Hill looking to the outside of Davide Gerardi. I believe that was, no, in fact, that's behind Gary Turkington now. That's Eric Chapon trying to battle away with Davide Gerardi as they head up towards turn number 1. Graham Hill has actually broken away from that battle. Top 4 are still as you were, though. Quickest on track is Gildas Kincaid, the French driver, down in 9th place at the moment. Top 9 have kind of broken away from the rest of the field, haven't they? Then it's got back to Jeremy Beclairs, who's come up to 10th place. Gildas Quinquet a réalisé le record du tour dans ce tour-là en 56 secondes 39 millièmes, alors que Gildas est pour l'instant à la 9e place. Et d'ailleurs, après le 9e, il y a, on va dire, un espace, un trou, avant de voir arriver par conséquent Jérémy Peclers, le Belge, en 10e position, qui est un petit peu le meneur de deuxième peloton, celui des poursuivants. Gérard Cavalloni au freinage du virage du Technopark mène la course toujours devant Nicolas Duchâteau. Le Le Carpentier est en 3e position. Et attention derrière, avec deux pilotes qui s'accrochent. Y a-t-il Duchâteau, Turkington, Gildas Quinquet? On va le vérifier à l'instant. Cavalloni est passé, Duchâteau, Le Carpentier, Foster, Garamine, Eric Chapon. Et effectivement, vont baisser en ce moment dans le classement. Jérémy Peclers, je crois. Et même éventuellement Davide Gerardi. Gerardi est 9e, Peclers 10e. Yeah, Eric Chapon with a move there into the right-hander and seemed to go a little bit wrong mid-corner. Not too sure. I saw it late, so I can't quite guess who it was at fault, if anyone. But it left Davide Gerardi off the circuit briefly. Gary Turkington's now up to 8th, but was delayed in it. Gildas Kincaid is 7th. Eric Chapon does move forward, but side by side are Chapon and Kincaid. There they are, coming out of the chicane now, behind the top 5. And that is Kincaid. Is it going up the inside? Oui, effectivement, Gildas Quinquet, Eric Chapon à la lutte. Alors, vraisemblablement, Eric Chapon serait repassé 6e. On va le vérifier. Il y a eu un échange, en fait, même de quelques gestes, pas inamicaux pour autant, au contraire, dans la ligne droite. Gérard Cavalloni, pendant ce temps, passe devant nous. Nicolas Duchâteau, attention, Wilfried Le Carpentier. J'aime bien aussi Graham Hill, qui est en train de
pousser fort en ce moment pour revenir sur Kip Foster et recoller ainsi au quatuor de tête, en faire un top 5. Il passe maintenant dans la partie sinueuse et c'est bien. En fait, Gildas Quinquet qui est passé 6e devant Eric Chapon, Gary Tarkington, Jeremy Peckler, c'est Jason Byrne pour les pilotes qui complètent le top 10 pour l'instant. Jolie course de Graham Hill, qui nous disait hier qu'il se sent très à l'aise sur ce circuit. Il a l'impression d'être à la maison. I feel at home, nous disait Graham Hill hier à l'occasion de la présentation des pilotes. Et je pense qu'il va nous en faire une démonstration. Yeah, we may have not mentioned his name for a couple of laps, but you would have been seeing on the live stream just how close Graham Hill is now got to the top 4. He's right with them, so it's a lead group that now contains 5 drivers as we come onto the start-finish straight to complete lap number 6. Across the line they go, in towards turn 1 for another time. Graham Hill now with the lead 4. It contains 3 French drivers, 1, 2, 3. Kip Foster, the Australian, in 4th, and then Graham Hill, Iame International Open champion, in 5th place. Gildas Quinquet is then 6th. Gary Turkington 7th. Eric Chapon has dropped to 9th place. Jeremy Becler's now up to 8th place and has recently set a new fastest lap. Très rapidement, Alicia Barrett. Change for second. Sorry, change no, for second. Important. That was Wilfried Lecarpentier taking 2nd place away from Nicolas Duchateau. Avec Wilfried Le Carpentier passé 2e. With you, with your contribution, we ask. On va inviter Alicia Barrett à rester parce que c'est elle en fait qui gagne justement le classement féminin. Donc restez pour les X30, restez avec nous les temps juniors, restez avec nous pour la remise des prix. Please ask to Alicia Barrett to stay with us because she's the lady winner for the lady category, so to stay with us until the end of the day for the prize giving ceremony. Okay, so Alicia Barrett, if you can, please stay with us until the prize giving, as we had 14 females racing with us this weekend. And prize for you. And in the overall, out the overall table, Alicia Barrett has won the female, top female, I guess it is. Isn't Yes, it? so. So stay with us. Do not leave the circuit now. Now, look. Allez, I'm going to invite you to look at the right. timing screen because look how much has changed since we were making that. Wilfried, they're all kicked off where they're going to now. The last 2 corners, they'd all kicked off in the last lap. There were about 3 or 4 changes within 2 corners, and that is the situation now. Look, Pontier from Cavalloni, Duchateau was 3rd. It's now Kip Foster in 3rd place. So I think Duchateau is down to 4th place. He is. Graham Hill has dropped to 6th in all of that, and Quinquet 5th. Oui, excellente course de Wilfried Le Carpentier. Attention également à Kip Foster alors que nous sommes dans le 9e tour. Et rappelons que nous sommes partis pour un sprint sur 14 tours de ce circuit international. Kip Foster est en 3e position. Il a pris quelques distances sur Nicolas Duchateau. Il reste surtout collé à Wilfried Le Carpentier et à Gérard Cavalloni, 1 et 2. L'Australien est 3e. Nicolas Duchateau et Gildas Quinquet sont les 4 et 5e en ce moment. Ah, je crois même que Gildas Quinquet éventuellement passé 4e au détriment de Nicolas Duchateau. Graham Hill toujours en 6e position. La ligne droite, le freinage du technopark. Graham Hill. Carpentier reste devant. Et attention à Graham Hill aussi sur ou Gildas Quinquet ou Nicolas Duchateau pour au moins la 4, sinon voir la 5e place. Wilfried Le Carpentier repasse devant Gérard Cavalloni, Kip Foster. Et ensuite Gildas Quinquet devant Graham Hill. Et c'est donc Nicolas Duchateau aussi qui maintenant pointe en 6e position. Graham Hill back into 5th place then as we head up towards turn number 2 now for the 10th time. The laps are starting to tick down for it to go at the end of this one. It's Wilfried Lecarpentier leading, Gerard Cavalloni in 2nd place, Kip Foster in 3rd. Don't count out Gildas Quinquet in 4th place. Going along very quickly at the moment. He's quicker than the leaders at this stage of the race. As for Graham Hill and Nicolas Duchateau, well, if they don't fight with each other, then they may be in with a chance come the end of the race. As down the back straight, we all thought that there was going to be a move there, didn't quite happen. Kip Foster now looking to the outside. I think Wilfried Le Carpentier has picked this as his moment to defend to the end of the race. 4 to go then, across the line they go. Le Carpentier from Cavalloni, Kip Foster looking to the outside. Ouais, génial, Wilfried Le Carpentier leader, mais attention que la lutte est serrée avec Gérard Cavalloni et Kip Foster. Alors que nous allons bientôt décompter 3 tours avant la présentation du drapeau à Dalier. Et puis derrière le quatuor infernal emmené par Gildas Quinquet et Graham Hill, il y a Jérémy Peckler également, le pilote belge, et Nicolas Duchateau.
que c'est serré devant. Et il y a peut-être même d'ailleurs en ce moment Gildas Quinquet qui recolle à Kip Foster qui fait l'intérieur et qui passe deuxième devant Gérard Cavalloni. Attention à l'Australien Kip Foster passé 2. Yes, the Australian up to second place, and Graham Hill in fifth under a lot of pressure. As in sixth place, it looks like defensive driving now from Jeremy Place. Oh, and that change is going on. Ouais, Gildas Quinquet avec Gérard Cavalloni, alors que Wilfried Le Carpentier repasse maintenant pour la 11e fois. Et attention à Kip Foster, Gérard Cavalloni et Gildas Quinquet. Gildas Quinquet qui reste le 4e dans le virage du 24. Wilfried Le Carpentier qui repasse devant, Kip Foster qui se retourne aussi pour voir où on est justement la concurrence, toujours emmené par Gérard Cavalloni devant Gildas Quinquet. Graham Hill ensuite pour le quatuor de chasse avec Jérémy Peclers, Gary Turkington et Nicolas Duchâteau dans cet ordre. Le pif-paf, et l'on va regarder également vers le banking, ce qui pourrait éventuellement se passer avec un Kip Foster qui est déterminé à s'imposer devant le groupe de pilotes français au sein duquel il tente de tirer son épingle du jeu en ce moment, mais Wilfried Le Carpentier résiste magnifiquement bien. Et attention à l'attaque de Gérard Cavalloni dans la ligne droite. Attention à Kip Foster également qui va tenter de faire l'intérieur et qui s'impose au freinage sur Wilfried Le Carpentier. Good move that from Kip Foster, takes the lead now with just 2 laps to go as they head round the last corner. Kip Foster now leading the way as we come across the line one more time. It's Foster from Le Carpentier. Cavalloni is now in 3rd place, and 4th place Gildas Quinquet, perhaps one of the best drives of this race so far. Gildas Quinquet as they head up towards. Oh, and there's another change for the lead. Whoa. Going through to the lead there, Wilfried Le Carpentier and Kip Foster 4. Incroyable, Kip Foster a tout perdu ou presque. Wilfried Le Carpentier repassé devant. Gérard Cavalloni, Gildas Quinquet 2 et 3e. Et Kip Foster qui avait passé la ligne de chronométrage en tête est en 4e position. Wilfried Le Carpentier qui a pris une petite longueur d'avance. Ici nous sommes dans le 13e tour. Il faudra naturellement tenir encore un tour supplémentaire. Il a pris un petit peu d'avance, Wilfried Le Carpentier. Il se détache légèrement, Chris. Right round the final couple of corners they go. I think they're going to attempt to reel the leader back in here. What a disastrous lap for Kip Foster. He's got an outside row to start for the final now, rather than pole position. So Le Carpentier leads Cavalloni, Quinquet and Foster down towards turn 1, but it's getting very, very close. We could see some more changes on this lap as up towards turn 2 they go. Just over half a lap remaining, and can Wilfried Le Carpentier hold on? He's pulled off some brilliant moves on this lap, and it'd be a good result for him to take the win. Oui, à l'X30 Master, nous sommes dans le 14e et dernier tour avec Jérémy Peclers également très rapide dans le secteur. Oh, en ce Kip moment, Foster. Kip Foster passe en 3e position. Il a repris l'avantage sur Gildas Quinquet. Graham Hill en tête du groupe des poursuivants. Maintenant, nous sommes dans la ligne droite. Le freinage du virage du Technopark. Wilfried Le Carpentier est en tête devant Gérard Cavalloni. Kip Foster en 3e position. Et par conséquent, Gildas Quinquet est à la 4e place. Allez, le double gauche, le passage devant les stands. Ultime sollicitation sur la pédale d'accélérateur. Et Wilfried Le Carpentier, Paul devant Gérard Cavalloni. Et on va dire bravo à Kip Foster pour cette belle 3e position. Gildas Quinquet à la 4e place. Graham Hill également 5e, on verra la 3e ligne partagera avec le Belge Jérémy Peclers. Le top 10 rapidement, Gary Turkington, l'Irlandais, a devancé Nicolas Duchâteau. Fabio Chieltica, le pilote belge, 9e devant Eric Chapon. Franck Rouxel termine 13e. Adrien Nerguti pour la 15e place. Devant Sami Nerguti, 16e, justement, Nerguti. Damien Loiseau, 17e. Jean-Baptiste Vincent, 18e position. Mathieu Bourdon pour la 23e place. Alex Rich, Grégory Jolinet, Jonathan Vemo et Jean-François Cusmol pour aller jusqu'au 31e. So Wilfried Le Carpentier taking a brilliant win there from Gérard Cavalloni, who will start alongside him on the front row for the final. Kip Foster and Gildas Quinquet will form the second row. Then it'll be Graham Hill from Jérémy Peclers. Good to drive that from Jérémy Peclers. Drives through from 14th to finish in 6th. Now he has a chance in the final. Gary Turkington and Nicolas Duchâteau are 7th and 8th. Fabio Chielka and Eric Chapon finish on 9th and 10th. Sorry, they'll start on the 5th row. Patrick Stiff did well to come through from the inside of row 12. 23rd place even, sorry. He came through to 11th. So now in with a chance of at least a podium from 11th from the grid does the Finn.
That was an important drive for Claire's and Stiff. This is what the pre-final's all about. If you've not had the best of luck in the heats, you've got to try and recover and get yourself in a decent enough position to challenge for victory in the final. The Carpentier will be the one they're all trying to beat from pole position, with Cavalloni and Foster second and third. We've got one more pre-final to go then, and that will be Super Shifters.